Fy enw yn Davenport a dwi'n gyd cysylltiad cefnogi dysgu ar gampws Llanryllion Ros. Rydym yma i'ch helpu chi a chael y gorau o'ch amser yn y coleg. Yn y ganolfan astudio, rydym yn cynnig amrhwyaeth yr opsiynau a ellir y deiwa i gefnogi eich anghenion a helpu chi i gyflawni eich potensial. Gallwn cynnig cymorth efo asianadau, paratoi at arholiadau, sgiliau astudio, Saesneg a llythrennedd yn ogystal, a mathemateg a sgiliau rhyfedd. Rydym hefyd yn trefnu unrhyw gefnogaeth dosbarth sydd ei angen a chymorth mewn arholiadau. Mae'n hynod bwysig eich bod chi'n dweud wrthym am unrhyw gefnogaeth rydych wedi cael yn y gorffennol. Mae'n bwysig eich bod yn trafod efo'ch tutor am y gefnogaeth sydd ar gael neu e-bostio sgiliau astudio at glm.ac.uk. A gallwn gwneud apwyntiad i gyfarfod efo chi yn y coleg neu ar-lein.